Паян строительство организацийӗсем Ҫӗрпӳ районӗнчи Туҫи ялӗнчи газ сирпӗнсе сиенленнӗ ҫурта тустарса сӳтме тытӑннӑ, тесе пӗлтерчӗҫ Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Енри управленийӗнчен. Сиенленнӗ панель ҫурт вырӑнӗнче ҫывӑх вӑхӑтрах ҫӗнӗ кирпӗч ҫурт никӗсне хывма пуҫӑнмалла. Киввине паян ирхи 9 сехетре сӳтме пуҫланӑ. Республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Туҫи ялӗнче шар курнӑ ҫынсене пурӑнмашкӑн ҫӗклекен ҫӗнӗ ҫурта кӑҫалхи октябрӗн пӗрремӗшӗччен хута ямалла. Хальлӗхе кил-ҫуртсӑр юлнӑ ҫынсем тӑванӗсем патӗнче вырӑнти шкулта вӑхӑтлӑх вырнаҫнӑ. Унсӑр пуҫне вӗсем республикӑн патшалӑх ҫурт-йӗр фончӗн хваттерӗсенче те пурӑнма пултараҫҫӗ. Ун йышши ҫуртсем ытларах Шупашкарта вырнаҫнӑ. Паянлӑха тӗп хулана вӑхӑтлӑх пурӑнма куҫмашкӑн ҫичӗ ҫын кӑмӑл тунӑ. Инкек вӑхӑтӗнче пурлӑх ҫухатнисене ҫухату виҫине шута илсе февралӗн пӗрремӗшӗччен 50 пинрен тытӑнса 100 000 тенкӗ таран тӳлеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов, Республика.